Hello, good and wonderful people. Welcome back again. It's your girl, AB World Entertainment. My country people, a lot, the worst have happened again. This person wey una dey see so, na one kind person wey e get evil heart, my people. If I tell una wetin this nurse do this small pikin wey just dey newly dey come this world, a day old pikin. Ah, my God. I no go use mouth swear for this nurse o. Na only God na go fit forgive am for wetin she do. My people, abeg, make una no dey carry another person over pepper body, in the sense say person do you something, you come go carry am on innocent children. E no good, my people, e no good. And I wan still use opportunity take tell some people say if you dey do any bad, comot for am, because na your pikin dem, na your children dem, na im dey suffer am. You understand? Once person don dey born, you comot hand for bad thing. But this one wey happen so, e be no be the mother of the pikin fault o. My people, you all are welcome back again. Happy weekend, as I earlier talk. This woman wey una dey see so wey put on cap na nurse. Oh my God. This nurse na for Sokoto, na im she for do her youth service. You understand? So she be nurse for one hospital for Usmanu Danfodiyo University Teaching Hospital for Sokoto. Na im the something for happen. This news wey I dey read come give una so. Folashade Adesina, na im be the name of this woman. The woman na Yoruba people. Yoruba person. I even say Yoruba people, Yoruba person. I no even know say some Yoruba people even wicked reach like this, get evil heart like this. Folashade, you understand? E dey very, very painful, my people. This Folashade wey I dey talk about so, if you see wetin she do this small pikin wey just dey come this world, immediately im mama just born am finish, this girl put injection for the small pikin eye. E collect im two wetin e take dey see, wetin me I take dey see this video wey I dey do so. E collect am from this pikin hand. E collect am just a day. The pikin never even reach full day sef. They just new born pikin. Na im this girl just do that thing. E just put that something wey dem dey call injection. Benin, that is, get one parable wey dem dey talk say, "Ekorienrien enosi ya bienokpia." Meaning, na with happiness na im nurse take dey born for person. If you get girlfriend as a nurse, or wife as a nurse, or husband as a nurse, hey, my people, make una dey be careful, because I never see this kind evil heart wey this woman do to this small pikin. Wetin happen? E say im mama na lecturer for the school wey she for graduate, which is where she for do her youth service. E say the woman give am many, many years ago. E say the woman give am carried over. Because of that one, now you come do innocent pikin wey just newly dey come this world of milk and honey. Me, I no call am sinful world, because the pikin, e go even vex say why e come this kind big sinful world, you understand? Milk and honey life wey this pikin come, and this pikin cute reach, this girl collect e two something wey go take dey see road. My people, ah, why are people wicked? Why are people this heartless? I no even know, my people, you understand? I no know why you go carry bad something come say na person pikin. That is, you keep that something over for your mind for how many years? E come still jam this woman for one place for the hospital wey she, no be say she be even be full nurse o, just part-time nurse, part-time, like all this auxiliary nurse. Na make am anytime wey I dey go hospital, I dey always dey pray, dey pray for the doctor wey wan touch me, because I no know whether im wife give am kpekus last night. Me no come put injection for my wrong vein, you understand? I dey always dey pray. If I, anything, that is anything wey have to do with doctor, no be only doctor, anywhere wey you dey go, it's good to be prayerful, because all these people, na only God na go fit save us from their hands, you understand? You no know who, that is who dey inside them, or person send them come, you understand? Okay, I take play, my people. Abeg, if you are just watching for the very first time, or you feel dey watch, you never subscribe, after watching this very video, please kindly watch and subscribe to my YouTube channel, so that anytime I upload a new video, you'll be the first to be notified that I just uploaded a new video. By doing so, God bless you. To my new subscriber, you all are welcome to this wonderful platform. And to my returnees, may God Almighty bless you all for me in the mighty name of Jesus. Amen. Abeg, my people, make una help me share this video so that make bad thing for comot for land, you understand? Na all this, my grandpapa talk am say no be only WWE people wey dey fly for night na im be fly, na im dey bewitch. Person wey still get evil heart, ehen, that person na im wicked pass. Imagine wetin person mama do you for school, for university time, you come still carry that aggressive come meet im innocent pikin wey your new come world. No be say the pikin don spend how many, 1 day or 2 days o. Few hours wey dem just born, e no even reach few hours, my people. E no even reach few hours, my people. Before you know am, this woman don already do wetin she wan do, my people. Okay, how e take play? This woman wey una dey see for here so, this Folashade Adesina, na no be full-time nurse for that hospital wey I tell you just now. The mama of the pikin, her name na Asma Usman Tijani. Na maybe na Hausa woman. So in an interview with a Daily Trust, she said Adesina use injection take comot the ojú wey pikin take dey see, ọmọ kéékèèké tá jọ bí, tó ṣẹ̀ṣẹ̀ ń bọ̀ nínú, kí ni orúkọ ẹ̀, ayé. You put injection for this small pikin. That thing wey dem take dey see. As I dey talk to una so, oh my God, I shed tears. I say, why? You understand? E say a week to when she wan born, na she see this nurse for hospital. You understand? E say so the day wey she wan born, she come see this lady for near her labor room. So she come, as that she dey explain to the nurse, the Daily Trust. E say so, and she come wan born, and she come see this nurse for there, but he never dey see the nurse ever since then for that hospital. E say so the something come shock am, say, ah, which person be this? So he come call one of the nurses, say, abeg, as if one man boy, meaning, I no trust this nurse. He look and everything. Abeg, tell am make e comot for my labor room. Na the woman come tell the other nurse. The other nurse come tell am say, okay, no problem. So this nurse come dey speak Yoruba with her nurse wey dey attend to am. You understand? So na she come tell the nurse say she no understand wetin she dey tell you, but just tell her say make she comot for this labor room. Say I no like her idea. He come say, okay, no problem. So now the other one come tell am say, you know this nurse wey you say make I drive just now? He say yes. He say the nurse say he know you. So, so, so and so place. Say you give am carried over for school. Instead of the year wey she supposed to pass, she graduate, she no graduate, you come give am carried over. Now the woman say she no be teacher, she no be lecturer. So how come she come take get that kind, that is, come take give the girl carried over? He come say he no know the girl. So immediately she don born finish, she come go inside her room, that is the ward wey they put this woman. He say so this nurse come come, he come say he wan go, that is, that time her husband don come. So he come say, okay, he wan carry the pikin go greet him husband for this thing. Like, they never gree make the husband enter the ward. He say he wan carry the pikin go give the husband for outside. Say he come tell am say, no, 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 make you no carry am because, that is, you know say if you see bad person, you must surely smell follow the person. If you see nice person, you go know. He say come tell the girl say, no, drop the baby. No, no, no. He come say, no, your husband dey outside. I wan carry am go give am. You know say as woman wey new born, e no too get power na because, but her mind dey tell am say this person na evil person. So na so she take leave am say, okay, no problem. Since you say my husband dey outside, abeg, I dey read this news to everybody, both obodo oyibo and Nigeria. Make una no lose guard like that. You understand? If your husband dey outside, your husband have to come inside to come and check your baby. No be coronavirus time. If your husband no enter, they no gree anybody. If una reach house, they go see greet pikin. Na so the matter take shele, my people. At the end of the story, oh my God, na im this lady so come go do wetin she do. He come return the baby. As he return the baby to im mama now, so he come put am for there, say the baby dey sleep. Na im mama come see say blood just dey come out for inside the baby eye. Ah, na the woman come scream, "Jesus, wetin dey happen? Wetin dey happen? My baby, my baby, my baby." As the woman come dey shout for there, na all the nurse come run, doctors come run. So Na so the woman come take raise alarm o, na doctors, nurse, all of them come run. Gate man, even people wey dey sell orange for road, all of them run enter the woman ward. As they reach, they see blood for the small baby face. Hey, who do this one? Who do this one? Na they say na Folashade Adesina. Where, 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 where? She don disappear. She run, she off her phone. They no see am again. Na if there is one nurse come tell am say, tell the woman say, ah, I fit remember when you tell me say make this nurse no dey inside that place. So he come tell you say make una, that is, he come tell the woman say make dem dey always dey do good whenever dem dey on top of power. That one dey very, very good for ear. If you are in any position, don't maltreat anybody. You understand? Imagine just carried over now. Now see wetin he do this lady so. You understand? So, as God may have it, they no catch this girl, they come dey look for her, this Shade so. At the end of the story, the next morning, na so she take cook come, buy fruit, wan come kpai the woman again. He wan finish this woman. As he just bring the food and the fruit, he come tell the woman say make the woman come chop the food. Na the woman come say he no go eat. So she be no even know say people go enter, because she no even come as a nurse. She just disguise come say he bring food for the woman upon wetin she do the woman pikin yesterday. And the woman say no dey eat, say wetin you do my own pikin. Na so they take rush the girl. The sister of the woman just dey enter inside the ward. Na he rush the girl, na the woman raise alarm, na doctor come. So they take catch the girl, they beat am, they beat am. As I dey talk so, the girl dey say CID. Na so we see the matter. Thank God the baby no come die. So they come carry the baby go clinic where they for dey do eye. They come talk am say e no enter inside the male eye. Ah, glory be to God. Wetin the woman for tell her elder say she go born for one hospital. E no good make go born for Ile Alagbo than hospital. My people, abeg, if you dey power, dey careful, you understand? Because people wey no fit forgive, they dey this world, you understand? So na the advice wey I bring come, na be this, my country. So please, if you dey any position, treat people good, especially if you get house help for house, you understand? All those people wey una dey call omo odo, they no be omo odo, they be human being like una, you understand? I know wetin this nurse do no good, but please treat people good. When somebody give you ladder to take climb, no just climb and throw the ladder away. No, you might still need it again. You understand? I mean, they say they no dey shit for road, because you no know whether something, wetin you go find, you go see am. Make you for no pass that road again. So my people, una see as the matter take suck now. So I pray for quick relief, quick recovery for that small pikin. You understand? Still thank God say e no affect the two eye. You understand? So may God bless the baby. So please help me to share this video, please. Thank you.